Desember 2025. Persembahan persepuluhen lit waluh keluarga, totalna 4.750.000. Persembahan ucapan syukur lit dua keluarga, buena 6.500.000. Seterusna, verifikasi program kerja kategorial tahun 2026 ilakoken i bas wari Selasa, 9 Desember 2025, jam 19 WIB, ipake Zoom meeting. Terusna sidang majelis runggun ilaksanaken i bas wari Rabu, 10 Desember 2025, jam 19 WIB, pakai Zoom meeting. Pelantiken pengurus Permata GBKP Runggun Surabaya periode 25 seh 27. Ilaksanaken i bas wari enda, 7 Desember 2025. Surat pindah keluar keanggotaan enggo ibuat ku Runggun Tanjung Pinang, anak Permata si tergelar Yolanda Oktariani Beru Ginting. Surat pindah masuk keanggotaan enggo ialoken. Sada, GBKP Runggun Perumnas Simalingkar, Klasis Deli Tua, anak Permatata si tergelar Divo Oktorian Surbakti. Sipeduaken, GBKP Runggun Pontianak, Klasis Jakarta Kalimantan, keluarga Jeromi Karo-Karo, M.Kap, Rio Leonardo Karo-Karo, Bapa, Gabi Asprelia Hartono, Nande, Jeromi Kalentra Karo-Karo, anak. Perayaan Natal ilakoken, sada, tanggal 7 Desember, enda enggo ilakoken wari si nderbih. Peduaken, Sabtu, tanggal 13 Desember 2025, pukul 14 WIB, perayaan tempat emkapken gedung Empire Place, Jalan Blauran 57 seh 75 Surabaya. Peduaken, tanggal 24 Desember, iban perayaan malam Natal, ibenaken jam 17 WIB, ingan i bas gereja enda. Bage pe, tanggal 25 wari Kamis, Desember 2025, iban perayaan Natal, ibenaken jam 9 WIB i bas gereja enda. Baptisen anak kitik ilaksanaken tanggal 25 Desember enda. Jemaat si ersura-sura ngikuti baptisen anak kitik banci daftarken ku sekretaritta. Si enggo ndaftar emkapken sada, Jeromi Kalentra Karo-Karo, si bare Momo. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Apen si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Apen e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh, asal bancina ras kerina kita tedis. Mari ras kerina kita rende i bas Kitab Ende-endenta 395, bait sada ras perempatken. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan ras geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajai sekerinana. E maka kerajan jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan ras geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si ermulia. KemulianNa si ndemi doni ras i Surga. Marilah kita kerina sipuji Tuhan ras geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta e si perkuah, si ngaloken kita kerina adi reh ersembah. Marilah kita kerina sipuji Tuhan ras geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sebab kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, labo encidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man banta nai. Roma 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta ipandu song leader. Kam Tuhan Dibata si Perpulungen banci kam kundul. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsalina alu terang si harhar. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen geluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi Kam reh man kami jadi terang, janah dame, janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Kinata kegeluhen manusia. Aku me Tuhan Dibatandu si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sebab Aku kap si nerangi geluhndu. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, I bas ngalaken perbeben geluh, megati kal kita la megegeh nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas pengarapen, seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas doni ras kiniseran. Turang ras senina, rusur kebiaren kuasai kita asangken padan Dibata, piah dungna nilai kita i bas kebujuren Tuhan nari. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung, sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 377 ipandu song leaderta. Perpulungen ipindo kami ras-ras kita tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megegeh nimai kerehen penampatndu. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam, tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende Kitab Ende-enden nomor 357 iendeken telu kali. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njami. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njami. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njami. Perpulungen banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Esekiel 18 ayat 30 seh 32. Esekiel 18 ayat 30 seh 32, bagenda nina, "O kalak Israel, genduari Aku Tuhan si erdolat, ngataken man bandu maka sekalak-kalak kam Kuadili rikutken perbahanenna. Jeralah i bas kerina kejahatenndu nari, janah ola pelepas dosandu ngkernepken kam. Olanai lakoken kejahaten si enggo biasa ibahanndu, tapi pebaharuilah ukur ras pusuhndu. O kalak Israel, man kadendu kin mate? La sekalak pe ateKu kam mate." Bage nina Tuhan si erdolat, "Erkiteken si e, jeralah maka kam nggeluh." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si merekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Perpulungen kekelengen Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata i bas Minggu Advent peduaken enda, sipesikap pusuh ukurta, mari sada kita i bas toto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga. Bujur Bapa, bujur Tuhan, si enggo naruhken kami minggu pertama bulan Desember, bulan penuh pengharapan, bulan penuh anugerah, sukacita, yaitu mengingat peristiwa Natal, kedatangan Allah ke dunia melalui Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Terima kasih, Bapa, kami sampai ke Minggu Advent yang kedua ini. Di dalam kami mempersiapkan diri, baik untuk peringatan dan perayaan Natal, maupun untuk Maranatha, kedatangan Tuhan Yesus kali kedua. Untuk itu, Bapa, mari berbicara bagi kami. Kami sedia mendengar dan menerima firman Tuhan. Urapi kami dengan urapan Roh Kudus-Mu, sehingga firman-Mu benar-benar jelas bagi kami, kami mengerti, dan firman-Mu menguatkan iman, pengharapan, dan kasih kami. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa. Amin. Kata Dibata ogen si peduaken palas renungenta khotbah i bas Minggu Advent si peduaken enda, Ketangkasen 2 ayat 1 seh 7, bahasa Indonesiana Wahyu 2 ayat 1 seh 7, iogeken kami Kata Dibata i bas bahasa Karo nina bagenda. Tenah man perpulungen Efesus. Man malekat perpulungen i Efesus suratkenlah bagenda. Enda me berita i bas Ia nari. Ia si njemak bintang si pitu i bas tanNa si kemuhen, si erdalan i tengah-tengah nahe lampu emas si pitu. Kueteh kai si enggo idahikenndu. Kueteh kuga latihna iakapndu erdahin, janah kueteh kerna saber atendu. Kueteh maka la atendu bage ngenehen kalak jahat. Kueteh maka enggo iujindu kalak si ngakuken dirina rasul, tapi si tuhuna labo ia rasul, janah ietehndu maka perguak nge ia. Kam megenggeng, enggo inanamindu kiniseran erkiteken Aku, tapi la kam surut. Tapi pandangenKu nandangi kam e me, genduari lanai atendu keleng Aku bagi tangtangna nai. E maka ingetlah uga dauhna kam enggo ndabuh. Jeralah kam. Bahanlah bagi si lakokenndu tangtangna nai. Adi la kam jera, Kudahi me kam, janah Kubuat nahe lampundu i bas inganna nari. Tapi kiniulinndu pe Kueteh nge. Maka la atendu ngena perbahanen kalak Nikola, si Aku pe la ateKu ngena. Adi lit kin cupingndu, begikenlah kai si ikataken Kesah Dibata man perpulungen-perpulungen. Man kalak si enggo menang, Kupelepas ipanna buah batang kayu kegeluhen si turah i bas Pardis. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si peduaken. Perpulungen kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Puji Tuhan, kita sudah dihantar Tuhan ke minggu-minggu Advent. Dan ada empat kali Advent. Kemarin, tapi minggu lalu Advent pertama, si intina e mekapken pengharapan. Ya. Advent ertina kedatangan, e maka basi kita bersiap. Dan dalam hal kita bersiap, bagaimana kita menjaga pengharapan kita, supaya pengharapan itu tetap ada di dalam hati kita, tetap menyala di dalam diri kita. Sebab pengharapan man Tuhan tidak pernah PHP, pengharapan palsu. Tapi pengharapan kepada Tuhan itu pasti adanya. Ya. Yang kedua, minggu ini, Advent yang kedua, penekanannya yaitu supaya kita bertobat. Ya. Perpulungen kekelengen Tuhan, bagi nin kami ndai Advent ertina e mekapken kedatangan. Advent dari kata adventus, kedatangan. Karena itu, kita harus bersiap. Kita harus bersiap. Karena seperti pepatah mengatakan, gagal bersiap sama artinya dengan mempersiapkan gagal. Gagal bersiap itu artinya kita mempersiapkan gagal. Tentu tidak ada kita mau supaya kita gagal. Kita semua mau berhasil. Berhasil. Apalagi labo kal kita sada pe nggit ndat jadi Gatot, ma bage? Gagal total. Kecuali Gatot Koco, ma bage? Adi Gatot Koco, ia banci kabang ku japa pe. Jadi kita tidak mau gagal, kita mau berhasil. Karena itu Minggu Advent kedua mengatakan, mari, jeralah, bertobatlah, metanoia, berbalik 180 derajat. Itulah metanoia, repent, bertobat, ntah pe jera, nadingken kegeluhen si male, masuk ku bas kegeluhen si mbaru. E me si pindo Tuhan Yesus man banta. Pertanyaan selanjutnya, dalam hal apa kita bertobat? Khususnya dari firman Tuhan di Minggu Advent yang kedua ini, dalam hal apa kita diingatkan oleh Tuhan Yesus supaya kita metanoia, supaya kita jera, bertobat. I bas si e nina Tuhan Yesus man perpulungen Efesus, i ja pitu jemaat menjadi tujuan alamat kitab Wahyu ini, ataupun surat Wahyu ini. Dan yang pertama yaitu kepada jemaat Efesus. Man perpulungen Efesus, i bas si enda nina ndai Tuhan Yesus, Ia si memegang kendali, semua itu ada di tanganku, nina Tuhan. Dan aku mengawasi jemaatku, kerina kuidah, nina Tuhan Yesus ndai i bas ayat pertama. Bas Wahyu 2 enda. Kataken Tuhan ndai jenda berkali-kali me bage. Kueteh, kueteh, kueteh. Kueteh perbahanenndu, kueteh kesabarenndu, kueteh kinigenggengendu, kueteh maka i bas si e tetap kam teguh, bahkan di saat menderita engkau tetap teguh dalam hal mengikut Aku, nina Tuhan Yesus man perpulungen Efesus. Jadi, kita diingatkan dari firman Tuhan ini, bahwa Allah di dalam Yesus Kristus Tuhan kita, Dia omniscient. Omniscient artina Dia Maha Mengetahui. Selain Ia Maha Hadir, omnipresent, Tuhan pe Maha Tahu. Omniscience. Kueteh, nina Tuhan. Kuidah, nina. Kerina tangkas man bangku. E tole kari banci sinen i bas Mazmur 139. Allah yang Maha Tahu. Dengan panjang lebar, pemazmur menyatakan, uga Tuhan Maha Tahu. Kenca turiken Tuhan Yesus, gelah banci icatat malaikat perpulungen Efesus. Kenca turikenna kerina apa yang Dia tahu dan juga pujian-pujian yang disampaikan oleh Tuhan terhadap jemaat Efesus, seh ia ku bas tegorannya. Jadi Tuhan kepeken la hanya memuji ngenca, memuji kebaikan-kebaikan dari jemaat Efesus, tapi juga karena Dia Maha Tahu, Dia menegur jemaat ini dalam rangka kasih-Nya. Erkiteken keleng atena, gelah kembali kepada Dia, gelah kembali kepada Tuhan. Kai si pandang Tuhan i bas perpulungen Efesus nari? Si pandangna e mekapken, engkau telah meninggalkan cintamu yang pertama. Kasihmu yang mula-mula itu terhadap-Ku, terhadap gereja, dan terhadap sesama. Karena itu, kembalilah, nina Tuhan Yesus. Kembalilah kepada kasihmu yang pertama itu, cintamu yang pertama itu. Adi la kam mulihken ku bas cintandu si pertama man bangKu, man gereja, bage pe man sesama, maka Aku akan mengambil terang itu dari kamu. Maka engkau akan kembali ke dalam kegelapan. Ini yang diingatkan oleh Tuhan. Jenari nina ndai, bertobatlah. Jeralah ras berela dirindu ipelimbarui. Ertina kembalilah kepada cintamu yang dahulu terhadap Aku. Kembalilah bagaimana engkau dulu begitu mengasihi-Ku, mencintai-Ku dengan setulus hatimu. Enda me nina Tuhan si perlu perpulungen Efesus enda jera. Perpulungen kekelengen Tuhan. Cinta pertama. Nina kuan-kuan, cinta pertama berjuta rasanya, nina me. Ai kuakap, anak-anakta Permata di sangana kin ia falling in love, jatuh cinta. Apalagi cinta pertama. Pasti setuju ya. Jatuh cinta berjuta rasanya, nina. Pasti bage-bagena, bage love-love ndai, bage ia bas pusu e. Bage cinta pertama. Aku pe bage kang, kuakap bage kang aku nai pe bage. Kerina ita bage mekin. Bahkan nina kuan-kuan, adi cinta pertama, kekal adanya, nina. Enggo pe kari Saitun bicara sungkun, kam rasa cinta pertamandu bulang ni, pasti singitkenna, la ia lupa. Bagem, cinta pertama e. Enda ingetken kita cinta pertamata man Tuhan Yesus. Cinta pertama kita kepada Tuhan Yesus. Pas kang bagi ndai ndai, berjuta rasanya. Tapi adi sempat cinta pertama kita kepada Tuhan Yesus, lesu, membeku, apalagi hilang. E lanai berjuta rasanya, banci nol rasanya. Bahkan banci minus, ya. Cinta itu bisa minus rasanya. Adi sempat kin agape e. Cinta Tuhan Yesus si enggo sialoken e bene i bas kita nari, miser i bas kita nari. E maka arah Kata Dibata sekalian isingetken man banta kepeken cinta e, termasuk cinta terhadap Tuhan itu. Itu bisa hilang, bisa pudar, bisa hilang, bisa sirna. E maka mari sijaga. Mari sijaga. Jemaat Efesus e enggo membuktikannya. Cinta pertamana man Tuhan enggo hilang, enggo bene. E maka arah kitab Wahyu ndai isingetken oleh Tuhan Yesus sendiri man malaikat Efesus, perpulungen Efesus, supaya itu dicatat dan disampaikan. Restore your love. Pulihkanlah cintamu, cintamu yang pertama itu kepada-Ku, nina Tuhan Yesus man perpulungen enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, temata i bas Minggu Advent si peduaken enda nina, jera dingen tetap engkelengi Tuhan. Bertobatlah dan teruslah mengasihi Tuhan. Mari, kekelengen Tuhan, jaga kehangatan cinta kita man Tuhan Yesus. Bagi kita pe menjaga cintanta, love-ta man pasangenta. Kita Mamre sijaga cintata, keleng atenta man ndeharanta. Kam Moria, jagandu cintandu man perbulangen, man Mamre. Kita orang tua pe bage. Adi kita orang tua tentu sijaga cintanta man anak-anakta. Demikian juga kam semua anak-anak kami Permata. Jagalah cintandu man orang tua. Bage me pe ras man Tuhan Yesus, man Dibatanta i bas Tuhan Jesus. Mari sijaga kehangatan cinta kita terhadap Tuhan Yesus, gelah ola ia bagi ikur menci nina bage. Uga kin ikur menci? Reh kitikna erdekahna. Seperti jantung pisang, dia awalnya besar, lama-kelamaan mengecil, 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 seh maka enggo kitik kal. Jadi cinta kita juga bisa seperti itu. Tuhan tidak mau cinta kita seperti itu kepada-Nya, kepada gereja-Nya, dan kepada sesama. Tuhan mau cinta kita bagi bola salju. Bola salju ah kitik ia, menggelinding ia, berputar ia, makin lama, makin besar, makin besar, banci ngedungna asa rumah e. Bage me dage pe, mari sijaga cintanta man Tuhan. Bertobat nina ndai, bertobat dari cinta yang suam-suam kuku menjadi cinta yang hangat, bahkan banci berapi-api. Cinta yang mau berkorban, cinta yang tidak bersyarat. E me agape, e me cinta si iajarken oleh Tuhan Yesus ras si enggo iberekenNa man banta. E maka mari dage, sijaga ka cinta agape enda i bas dirinta. Adi lenga lit cinta, adi lenga bene cinta pertamata ndai man Tuhan, kita mau berkorban. Tapi di sebalikna, adi lanai lit cinta agape, cinta pertamata ndai man Tuhan ndai si enggo lit bas kita sebelumna, maka cintata berubah jadi cinta yang mengambil korban. Ya, hati-hati kita. Kalau cinta kepada Tuhan itu murni adanya, kita mau berkorban. Tapi kalau palsu, justru kita cari korban. Ya. Perpulungen kekelengen Tuhan, hari ini setelah doa syafaat akan dilaksanakan pelantikan BP Permata. Kategorial Permata kita, periode 2025 sampai 2027. Kepada kam anak-anak kami Permata diingatkan dari firman Tuhan ini, supaya menjaga cintandu terhadap ise Permata? Lo terhadap rondongndu ya, tapi terhadap Tuhan Yesus si mbereken pelayanan e man bandu. Terhadap Tuhan kita. Jaga cinta e si iberekenNa man bandu. Dia sudah lebih dahulu mengasihi kita, mencintai kita. E maka sijaga cintanta tetap man Tuhan Yesus. Ras si sicidahken arah pelayananta. Kam dipanggil untuk melayani. Jangan sekali-sekali meminta untuk dilayani. Cinta pertama kepada Tuhan itu akan melayani, mau berkorban, mau berkorban. Tapi enggo kin lanai lit cinta pertamata ndai man Tuhan ndai, justru kita mau dilayani, kita mau diperhatikan, kita mau selalu dipuji-puji. Si lit bas kita, la ngena ate Tuhan. Dan itu tidak menjadi berkat, tidak membawa berkat ke dalam kategorial Permata kita. Enda ingetken Tuhan man bandu, mengawali kam pelayanan setelah entar lagi dilantik pada hari ini. E maka sebagai penutup perpulungen kekelengen Tuhan, mari bagi nina ndai temanta ndai, jera dingen tetap engkelengi Tuhan. Mari kita kerina sikelengi Tuhan e, ya, sikasihi Tuhan, kita cintai Tuhan. Apapun yang terjadi dalam situasi sulit sekalipun, mari tetap mencintai Tuhan. Teringat aku sada lagu KAKR nina bagenda. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku tetap cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Mari enda dage siendeken terus ku bas pusuhta, gelah i bas si e tetap kita mencintai Tuhan, ras i bas kita mencintai Tuhan, maka janjiNya menyertai kita, memberkati kita, menolong kita sepanjang kehidupan kita. Amin. Mari kita satu di dalam doa. Kita berdoa. Bujur Bapa, bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Gelahna kami i bas ersikap, ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus, baik i bas ernatal, bage pe kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken. I bas si e Bapa, jera kami, jaga kami keleng ate kami man Tuhan. Tetap kami nggelem memelihara cinta awal kami, cinta mula-mula kami, cinta pertama kami kepada Tuhan Yesus. Tetap kami setia, gelah i bas si e me tetap kami ndatken pujin dan berkat keselamatan i bas Tuhan nari. I bas gelar Tuhan Jesus, enggo reh kami ertoto. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, bate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkempun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kekehen kundul, bage pe si rasa. Alu mehamat kundul kam kerina. Sikap kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Dibata si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu. Pilipi 4 ayat 19. Janahna kita ngendesken persembahenta, mari simuliaken Tuhan arah ende-endenta, 385, ibabai pemandu ende-endenta. Mari bengket kita ku bas pertoton, persembahen, bage pe syafatta. Ertoto kita. Kembali Tuhan, kami memuji nama-Mu, bersyukur dan berterima kasih, Bapa. Sampai saat ini, ibadah kami Advent yang kedua ini berjalan dengan baik, Bapa. Dan kami sudah memberikan persembahan kami kepada Tuhan. Terima, Bapa, dan berkati persembahan ini sebagai dupa yang harum yang memuliakan Tuhan. Dan biarlah melalui persembahan ini tetap menopang pelayanan-pelayanan ke depan dalam pemberitaan Injil dan memperluas kerajaan Tuhan di dunia ini. Si tading i bas kami, pendahin pencarin kami, kesehatan kami pe, tetaplah ipasu-pasuNdu, Bapa. BerekenNdu rejeki si simpar man kami kerina anak-anakNdu, semaka kerina keperlun kami icukupken, disediakan Tuhan. Bapa, ertoto kami kerna dahin-dahin Tuhan arah gerejaNdu i bas bulan Desember enda. Mari pasu-pasu Tuhan. Baik kerna sidang majelis runggun kami si ilakoken i bas wari Rabu enda, Tuhan. Pasu-pasu Bapa. Bage pe itotoken kami Natal runggun kami si ilakoken i bas wari Sabtu jam 8 i Empire Palace, Tuhan. Pasu-pasuNdu Bapa. Gelah tole pe arah si meriah malem ate kami kerina, megegeh kami erkiniteken, erpengarapen ras engkelengi Tuhan si keleng-kelengen. Bapa, ertoto kami, Tuhan. Bujur Bapa, Natal KAKR kami, ras Natal perpulungen i Malang i bas wari si nderbih enggo berjalan dengan baik, lancar, hari yang baik, cerah, Tuhan berikan. Dan juga semua acara ibadah dan perayaan juga berjalan baik dan lancar. Terpuji, termulia Engkau, Tuhan. Bapa, ngataken bujur kami man baNdu. Kekelengen kami, Catherine Beru Sembiring, enggo iwisuda Tuhan i bas perkuliahenna. Janah i bas si pe ngataken bujur ia man Tuhan, alu ngendesken ucapan syukur. Berkati Catherine Beru Sembiring, Tuhan, dan biarlah Catherine segera boleh mendapatkan pekerjaan untuk mengaplikasikan, mengimplementasikan ilmu yang sudah dia dapatkan. Perlengkapi Catherine, Tuhan, untuk erdahin ras untuk masa depan, ras kembali memuliakan Tuhan. Bage pe kekelengen kami keluarga pertua Bapa Alvin Sembiring, Tuhan. I bas enggo ngendesken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Kam ersimulih simpar pasu-pasu man pertua kami sada jabu, pertua kami Nora, anak, kela, bage pe kempu, kerina ijayam Tuhan, kerina dalam lindungan Tuhan, sehat, malem ate, simpar rejekina, Tuhan. Bapa, bage pe ngataken bujur kami man baNdu, Bapa. Bas sada minggu enda piga-piga senina turang kami si berulang tahun, tanggal 7 seh tanggal 13 Desember. Tiara Kasih beru Sinuraya ulang tahun wari enda. Immanuel Ginting, Celestin Nauren beru Sukapiring, Jovina Gabriela beru Ginting, Nande Eka Barus, ras Nande Eki Surbakti. Mari Bapa, biarlah berlimpah sukacita semua anak-anak Tuhan yang berulang tahun di dalam satu minggu ini. Sehat, ras mari Bapa, sehkenndu kai si ipindona man Tuhan. Malem atena imuliakenna Tuhan. Bage pe si ulang tahun perjabun i bas minggu enda, Tuhan. Keluarga Bapa Rimna Sukapiring, keluarga Henok, Emia beru Tarigan, keluarga Joshua Tarigan. Ia pe malem atena i bas jabuna Bapa, cinta kasih Tuhan terus melimpah i bas rumah tanggana, saling mengasihi, saling menolong, saling menyempurnaken, bersama-sama menjadi saksi melayani Tuhan arah rumah tanggana. Bapa, itotoken kami jemaat Tuhan si sangana sakit, bage pe proses pemulihan. Nora kami Nande Ivana Barus beru Tarigan. Bujur Bapa, operasina enggo banci berjalan dengan baik, dan sampai saat ini berangsur-angsur semakin pulih Bapa. Tuhan terus campur tangan, menyempurnaken kesehatan nora kami seh maka banci ndarat pe i bas rumah sakit nari. Itotoken kami pe nora almarhum Pertua Emeritus Bapa Kristi Kaban, si bas paksa enda pe ia sangana masa pemulihen Bapa. Tuhan, tiada yang tersembunyi bagi-Mu, Tuhan. Mari lawat yang kami kasihi ini. Jamah Bapa, juga angkat sakit penyakitnya, kelemahan fisiknya, sembuhkan dan pulihkan. Bage pe Karo Okta Ginting i Medan, Tuhan, i bas masa saitunna. Bapa, mekuah atendu, man bana pe maler kuasa Tuhan, maler perkuah ate Tuhan, ia pe sehat sembuh Bapa. Bage pe kami anak-anakndu, si enggo banci hadir i bas kebaktin enda, bage pe mungkin si ngikutisa secara daring Tuhan. Bapa, mari Tuhan, i bas kerina kelemahan fisik kami, jamah, angkat, sembuhkan, dan pulihkan Bapa. Tuhan, kentisik nari ilakoken kami pelantiken BP Permata kami, e pe pasu-pasundu. Itotoken kami kota ingan kami tading, Surabaya, Sidoarjo sekitarna, bage pe Provinsi Jawa Timur, bangsa ras negara kami, pemimpin-pemimpin kami, sampati tetap Tuhan. Terkhusus Bapa, korban bencana alam banjir, banjir bandang di Sumatera Utara, Aceh, Sumatera Barat. Ribuan Tuhan yang sudah meninggal. Mekuah atendu Bapa, sampati Tuhan. Mari ringankan Bapa, dan biarlah segera bantuan-bantuan diberikan bagi korban-korban ini, gelah i bas ia pe nggejapken kehadiran Tuhan, campur tangan Tuhan, pertolongan Tuhan man bana kerina. Enda me dage toto syafaat kami, Bapa. Alemi kami bas kerina salah lepa kami, sebab reh kami man bandu, i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Iya. Sentabi, saya akan bacakan SK untuk pengurus Permata GBKP Runggun Surabaya. Man anak kami Permata, sentabi kami bacakan gelarndu, ya. Surat Keputusan nomor 040/RGS/XII/2025. Tentang pengurus Runggun Permata GBKP Runggun Surabaya, Klasis Bekasi Denpasar, periode 2025 sampai dengan 2027. Menimbang, satu, telah terbentuknya pengurus kategorial Runggun Permata GBKP Runggun Surabaya. Dua, bahwa telah terpilih pengurus Permata Runggun GBKP Surabaya periode 2025 sampai dengan 2027 untuk menjalankan semua program kerja yang sudah diputuskan dalam musyawarah anggota. Mengingat, satu, Tata Gereja, Tata Dasar pasal 8, dua, Tata Gereja GBKP, Tata Laksana bab 15 pasal 165, 166, dan 167 ayat 3. Tiga, P3RT Permata GBKP bab 4 pasal 12 ayat 3, pasal 13 ayat 3, pasal 14, 15, 16 ayat 1C, dan 2 ayat, pasal 17 ayat 3. Memperhatikan keputusan-keputusan pada musyawarah anggota Permata GBKP Runggun Surabaya pada tanggal 25 Oktober 2025 di Gereja GBKP Runggun Surabaya. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat pengurus Permata Runggun GBKP Runggun Surabaya periode 2025 sampai dengan 2027. Adapun susuran pengurus Permata GBKP Runggun Surabaya periode 2025 sampai dengan 2027 adalah sebagai berikut. Ketua, Bastanta Sefri Bangun. Ketua Bidang Pembinaan, Louis Julistra Ginting. Ketua Bidang Konsolidasi, Marisa Juliani Bru Ginting. Ketua Bidang Partisipasi, Dwi Rehbina Beru Barus. Ketua Bidang Keuangan, Trinita Ainge Karina Beru Ketaren. Sekretaris, Revi Risanta Briliana Beru Bangun. Sekretaris Bidang Pembinaan, Jessica Stefani Beru Sembiring. Sekretaris Bidang Konsolidasi, Bright Rias Son Karo-Karo. Sekretaris Bidang Partisipasi, Marcel Baregan Barus. Sekretaris Bidang Keuangan, Grace Fanny Beru Ginting, dan Bendahara, Brenda Beru Sinuhaji. Dalam menjalankan tugasnya, pengurus Runggun Permata GBKP Runggun Surabaya bertanggung jawab terhadap musyawarah anggota Permata GBKP Runggun, BPMR GBKP Runggun Surabaya, dan berkoordinasi dengan pengurus Klasis Permata GBKP Klasis Bekasi Denpasar. Surat keputusan ini berlaku sejak dilantik dan dapat diubah kembali bila di kemudian hari dinyatakan terdapat kekeliruan. Dikeluarkan di Surabaya tanggal 27 Desember 2025, Badan Pekerja Majelis Runggun Surabaya, Ketua Satria Buana Sembiring ditandatangani, Sekretaris Diaken Yusi Widyastuti ditandatangani, dan mengetahui pengurus Klasis Permata GBKP Klasis Bekasi Denpasar, Ronaldo Matius Torong ditandatangani. Demikian SK untuk pengurus Permata GBKP Runggun Surabaya. Mari siikuti liturgi pelantiken pengurus Permata. O senina ras turang, i jenda tedis senina ras turangta si enggo terpilih jadi pengurus Permata GBKP i bas runggunta enda, periode 2025 seh 2027. Man bandu si terpilih jadi pengurus Permata Runggun, isingetken lebe aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Permata, e me persadan man anak gerejanta, sada wadah pembinaan ras pelayanen anak singuda i bas GBKP. Dahin Permata GBKP erpalas ku bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru, si naksiken Tuhan Jesus Kristus, e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Permata muat bagin i bas dahin gereja e me kesaksin, persadan ras pelayanen. Guna ngaturken dahin i tengah-tengah Permata GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Permata. Begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin e. Sada, adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. 1 Timotius 3 ayat 1. Dua, ula pelepas ise pe anggap enteng man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. 1 Timotius 4 ayat 12. Telu, si nampati i bas perpulungen pe arus kalak bujur dingen tutus. 1 Timotius 3 ayat 8a. I bas dahin e atan pe sada, ngaturken dahin-dahin Permata, gelah seh ia ku bas perayakenna bagi si tertulis i bas pokok-pokok peraturen Permata GBKP. Dua, mpermakani kerina anggota Permata gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken. Terakhir, mberitaken Berita Si Meriah, njagai persadan, dingen ndahiken pelayanen si niaturken i bas GBKP. Dagena, kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Permata. Genduari iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Runggun GBKP Surabaya, ilantik kami kam jadi pengurus Permata GBKP Surabaya si Bastanta Sefri Bangun sebagai ketua, Lois Julistra Ginting sebagai ketua bidang pembinaan, Marisa Juliani Beru Ginting, ketua bidang konsolidasi, Dwi Rehbina Beru Barus, ketua bidang partisipasi, Trinita Ainge Karina Beru Ketaren, ketua bidang keuangan, Revi Risanta Briliana Beru Bangun sebagai sekretaris, Jessica Stefani Beru Sembiring Sekretaris Bidang Pembinaan. Bright Rias Son Karo-Karo, Sekretaris Bidang Konsolidasi. Marcel Baregans Barus, Sekretaris Bidang Partisipasi. Grace Fanny Beru Ginting, Sekretaris Bidang Keuangan. Ras Brenda Putri Beru Sinuhaji sebagai bendahara. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si dahikenndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Pengendesen man perpulungen. Dengan hormat, semua permata yang sudah dilantik menghadap ke jemaat. O senina ras turang, alokenlah pengurus Permata GBKP Runggun Surabaya enda pehaga dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji, termulia Engkau, Tuhan. Atas berkat-Mu, pelantikan BP Permata Runggun kami sudah boleh berjalan dengan baik. Mandat dari Tuhan sudah Tuhan berikan bagi anak-anak-Mu. Dan seiring dengan itu, Engkau memberikan kuasa, daya, kemampuan, hikmat, kebijaksanaan, serta kesehatan bagi anak-anak-Mu di dalam melayani, secara khusus di dalam kategorial Permata kami. Mari Tuhan, Engkau memperlengkapi mereka. Mari Tuhan, biarlah boleh bekerja sama, bersinergi, berkolaborasi untuk melakukan yang terbaik, sehingga permata-permata kami semua boleh dilayani, semua boleh diperhatikan, dan semua permata di runggun kami boleh aktif dan boleh bergiat, Bapa, untuk menyembah Tuhan, memuliakan Tuhan, melayani Tuhan. Berkati semua pengurus kami, Tuhan, bagi yang sudah bekerja, berkati pekerjaannya, biarlah itu juga semua berjalan dengan baik, Bapa. Dan bagi yang masih kuliah juga, sertai, Bapa. Nyatakan hikmat Tuhan, sehingga semua boleh berjalan dengan baik, baik kuliah maupun pelayanan, seiring sejalan, bahkan di sana pun mereka boleh melihat karya dan kuasa Tuhan. Berkati orang tua, anak-anak Tuhan, dan berkati kami semua jemaat Tuhan di dalam memberikan dukungan yang terbaik bagi pelayanan BP Permata kami. Berkati juga Komisi Permata kami, yaitu pertua kami, Tuhan. Biarlah pertua kami juga terus boleh mendampingi dan memberikan yang terbaik, Bapa. Berkati rumah tangga, pembina ataupun Komisi Permata kami. Inilah doa kami, Tuhan, di dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Kita bersyukur pelantikan sudah boleh berjalan dengan baik. E maka siendesken persembahan taku lebe, perlebe kari anak-anakta Permata si ilantik, bage pe kita kerina. E maka mari ras kita rende Kitab Ende-enden 299, Ngikut Tuhan kin atendu, ibabai pemandu ende-enden. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis. 303. Kita sampai pada perpadanen man Dibata. Tuhan pedas me reh, uga dage ninta? Tuhan e me terang kegeluhen. Ia me Raja Dame, janah ulu pengarapen. Guna mpeteguhi perpadanenta enda, mari ras kita rende 303, bait 1 seh 3. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si kelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Akan min aku i bas rumahNdu, sada kal geluhku. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si nggawani aku i bas paksa kesusahenku. O Yesus, ajari min aku, gelah nggeluh i peratenNdu, arah dalan salah labai aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Akan min aku i bas rumahNdu, sada kal geluhku. O Yesus, Kam saja kusembah, sabap Kam kap si mada kuasa, i bas Surga bage pe i doni. O Yesus, surapi aku, kuendesken ma persembahenku, pengataken bujur bas umatku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Akan min aku i bas rumahNdu, sada kal geluhku. Alu mehamat kundul kam kerina, sidengkehken sada persembahen pujin i bas anak-anakta si mbaru ilantik, e me BP Permatanta. Dengan hormat kami persilakan. Terpuji Tuhan i bas persembahen pujin anak-anakta BP Permata si Mbaru. Mari ras kita kerina tedis. Bagi niajari Tuhan Yesus, pertoton Tuhan, mari dage ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ndusilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan si kukelengi. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah kam megenggeng i bas nimai kerehen penampat, nggeluhlah tetap i bas kebujurenna, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata Bapanta nari. Senang siakap nggeluh, dem pengarapen. Dibata ngkawali kam, janah mereken ketenengen man bandu kerina. Amin. Iya, ibadah kita sudah selesai. Masuk kita ke saat teduh, saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Iya, silakan duduk untuk Abang Pertua, Bapak Arapen, dan juga Pendeta. Terima kasih untuk pelayanannya hari ini. Ya, kami minta jemaat tetap tenang sebentar untuk bersalam-salaman. Nanti setelah selesai ibadah, kita akan bersalam-salaman bersama-sama. Jadi, seperti biasa, bagi jemaat yang baru pertama hadir mengikuti ibadah di Gereja GBKP Runggun Surabaya, kami persilakan untuk memperkenalkan diri, maju ke depan. Mungkin ada? Silakan. Dan yang kedua, sekalian untuk anak kami, Yolanda, dan orang tua, yang kebetulan Yolanda ini, Yolanda Beru Ginting ya, seperti yang di Momo kita hari ini, karena sudah selesai kuliahnya, maka mereka mau izin untuk berpamitan dan pindah ke GBKP Tanjung Pinang. Iya, silakan. Ada lagi yang baru pertama kali hadir mengikuti ibadah hari ini? Iya. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Ya, perkenalkan, nama saya Ninda C. Patricia Ginting. Asal saya dari GBKP Runggun Jadi Meriah, kilometer 9,5. Alamat rumah di Medan, Komplek TPI Blok C18 Setiabudi. Kemudian di sini ke Surabaya ada perjalanan dinas dari perusahaan. Mungkin minggu depan baru balik kembali ke Medan. Bujur ras mejuah-juah. Bujur, terima kasih sudah datang ke GBKP Runggun Surabaya. Iya, selamat. Nanti lain kali kalau ke sini, hadir lagi ke sini ya. Oke, boleh silakan duduk. Bujur. Ya, terima kasih buat Ibu Penatua atau Pertua. Si hamati kami kam Bapak Pendeta, bage pe kam PPMR i bas Runggun Surabaya, bage pe orang tua kami, apai pe la ndabahan, senina turang kami, bage pe kam agi-agi kami kakak Permata. Jenda ipertandaken kami diri kami man bandu kerina Runggun Surabaya, pengelaren kami Bapa Gindo Ginting, margangku Ginting Munte, bebere Ketaren, jenda lit Moria Guru Tarigan, terus enda Tuhan si ngopelini telu i jabu kami, enda sintua gelarna Gindo, enda anak kami si nomor 2. Jadi, tahun 2021 kami enggo sebetulna ku jenda ate kami petandaken. Kebetulan waktu si e kita Covid, jadi la sempat kami petandaken diri. Kebetulan waktu si e kami ras Pendeta Maria ku Malang ibadah. Jadi sentabi man kam kerina orang tua kami, senina turang kami, apai pe la ndabahan. Ate kami pe waktu si e petandaken diri karena memang waktu si e online, jadi kami minta maaf. Jadi bas wari si nderbih, anak kami Yolanda enggo dung iwisuda i bas Unair, enda pe ikataken kami bujur man bandu kam kerina Runggun Surabaya enggo natang-natang anakta, kempundu, beberendu, permenndu, i bas runggun enda, bas wari si sendah kami ngataken pamit i jenda nari, ntah pe i ja kurang salah, ntah kurang akapndu pengajaren kerna anak kami, jenda mindo maaf kami man kam kerina orang tua kami, senina turang kami, bage pe anak-anak kami Permata. Jenari kuakap sitik jenda kari ntah Moria banci perkenalkan diri, banci kari tandaindu kam Moria i bas rumah kami. Ndih. Ya, shalom man banta kerina. Ya, kami ngataken bujur perlebe man bandu kerina, bapa nande turang ras senina i bas gelar Tuhan. Jadi, luar biasa i bas anak kami banci ialo-alondu jadi anggota perpulungen i Runggun Surabaya enda. Janah kami percaya i bas kerina dukungan totondu maka anak kami pe banci rebih enggo wisuda i bas Unair. Jadi i bas si enda, pamit me enda ningen i bas perpisahan i bas wari si sendah. Tapi tetap denga me pagi kita jumpa me bage bas ingan si mungkin la sieteh, mari kita tetap tegur sapa sada ras si debanna, ntah reh kam pagi ku Batam, ntah pe ku Tanjung Pinang, ngata kam, banci kita jumpa. Janah enda kami bas Runggun GBKP Tanjung Pinang nari. Saja ngenca Bapa Tengah Jabu erkiteken pendahin ipindahken erdahin. Jadi kami dua kuta, ia i Batam, aku i Tanjung Pinang. Jadi, tapi kami tetap terdaftar jadi anggota jemaat i bas Runggun Tanjung Pinang. Kebetulan kami enggo ipercayaken Tuhan jadi serayanna pertua i Tanjung Pinang, enda si peempat periodeken. Janah kami percaya enda pe erkiteken iperkenanken Tuhan. Janah telu anak tengah jabu kami, enda sintua, enda nomor 2, si nomor 3 tading erkiteken ia tading i bas asrama, la banci ndarat. Megogong me atena ikut aku nina, si peteluken dilaki, jadi Yolanda ngenca anak si diberu. I bas perpisahan enda ia pe mindo nge sangendai gelahna ia min ndarami dahin i Surabaya bage. Labo kueteh siapai kam bapa nande turang ras senina katakenna banci nampati guna ndarami dahin i Surabaya, saja ngenca keputusen i bas kami, erkiteken Bapa Tengah Jabu pe megati enda lit kurang sehatna. Jadi, ya, i ja pe kita kari nakku banci nge ibereken Tuhan dahin ning kami. Saja ngenca masih berusaha untuk mencari kerja i Batam ntah i Tanjung Pinang. Tapi enda la sieteh, ntah kemungkinan kari i Surabaya nina ka, ntah balik denga ia, me alo-alondu denga ia, me bage. Enda pengarapen kami, jadi ngataken bujur kami bas kerina penampat ras toto si niberekenndu man anak kami selama enda, janah ersentabi kami, enggo litlah sekitar 2022 seh 2025. 3 tahun lebih ya, ia i Surabaya enda, enda denga kami ibadah i bas gereja enda. Ersentabi kal kami, tapi kami percaya ras toto kami, kam kerina megegeh ras ipasu-pasu Tuhan. Endam toto kami ras pengarapen kami man Tuhan. Endam saja arah kami. Udah cukup. Iya, bujur. Ya, boleh kembali ke tempat duduknya. Iya. Iya, untuk selanjutnya dari pengurus Permata mungkin ada serah terima ya. Sebelum pengurus Permata, dari panitia Natal dulu deh. Dari panitia Natal ada Momo. Ada? Nggak ada? Ya, kami persilakan Permata, pengurus Permata, Kak Gita, jadi. Oh, ada dari panitia ternyata. Sabar ya, Kak Gita. Motor hari ini. Sudah masuk. Shalom. Selamat hari Minggu. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan, dung kebaktin enda siban me geladi kotor untuk acarata tanggal 13 Desember. Enda ngenca tambahan i bas kami nari, ula kita si mulih-mulih. Enggo isiapken kami makan siang ala kadarna. Bujur. Bujur, ya. Nggak ada? Ya, oke. Kalau begitu, semua pengurus Permata yang baru boleh maju ke depan. Nanti kita bersalam-salaman bersama dengan pendeta dan liturgos hari ini.